Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Guarni minggu ta sadarion, imam minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Hasitulu sadaon ni debata. Topik mangalehon nang pehurangan. Marede mahita sian buku ende nomor 440 ayat sada sahatu ayat tulu. Hite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi perbadia na tumopalangi do tanoon. Amen. Isedona jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala isedona jadi jonjong di hajonjongan ni habadion nai, halak pertangan na lidang do na ias roha. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, pardenggan basa na sumurung, namar pungu do hami dison, mangido tuho sian nasa rohanami, say tabay maha porsion nami, jala pargogoi hami, asa tarulaon hami parange na denggan, songon na pinangido ni roham sian hami, saya ramoti hami ro dihasusulda ni bohal nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Bye.
tangihon mapati ni debata di mingguon, imasian Heber 10 ayat 10. Alay unang malupa hamu, mabain na denggan, dot unang mangulaon asin ni roha, ay di halumon debatado, akapelean na songoni. Atong rap mangidogogo mahita siyan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoy mahami, mangulaon na humbar tupatimi. Amen. Maredehita. Topotima dosata tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, para si roha jala partalup ni roha, jala nabasar doho, say mapangulahi maroham midahami, dibaheni say sesa masude dosa nami, dang adong nahu pangasaon hami dukon ni asin ni roham, hati goran na pinatupa ni anak mudo, nahu pangasaon hami tujolom, dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga taringo tu hasesan ni dosa. Isebe mangulaon akan na pinili ni debata. Debata do na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagawan. Kristus Jesus do nang mate. Alain dadaholani. Nang mulak manguludo. Jala disiamu ni debata do ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita.
tatangihon mahatani debata turpu epistel diari minggon. Iman nanienet sian Lukas 20 sada, ayat sada satu ayat opat, tajahama marsika soring. Dungi mamereng ma ibana, gabe di ida ma akan namora nama dabuhon silehon-lehon na tu bagasan poti parasian. Gabe didok ibana ma situtu do hatakon tuhamu. Kumodang dona ni dabuhon ni nama balu na pogosan sian salu nai. Ima sahatna. Martua do akan natumangion hata ni debata jalana upeopsa. Amen. Mare dehita. Tidakon maha porsatai songo nahina tidakon di dongata saha porseon di sandok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso atu dosan natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana di tubuhon si Maria. Na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetar panjal do ibana dia hopinar silang na tua tu banotoro dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamo ni debata Jahoba amanai pargogonaso tu dosani di simay ibana pay mamulak sogo to tanoon manguhumi alak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopane ala Kristen akan na badia do dia sesiani dosa do dia tai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate do dia ngolo na surasuda. Amen. Tabegema kor ina para Kamis diuduti kor ama.
Tikting namasa di Huriata di Minggu Sadarion tanggal 10 November 2024. Na parjolo dana nasora. Di bahasa-bahasa tuhatado sada dana bawa di keluarga Dr. Eric Hiskia Andre Yosua Sihite inangi boru Sibuya MPSI na di hari Rabu tanggal 6 November 2024 inganan nasida di Jalan Seroja nomor 8 RT 005 RW 04 Kelurahan Cibubur Kecamatan Ciracas WEK 10 na paduahon tupak tu haporluan operasional Huria Sadarion Minggu tanggal 10 November 2024 patu pauni Huria tado papungu tupak bahen tu haporluan operasional Huria siganu bulan di bagasan amplop tapa sahatma sian lasni roha songon parbuye ni hapor seota na patuluhon pertanyaan wik hari Selasa tanggal 12 November 2024 patu paun huriata do pertanyaan wik sada sahat wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 siawib nama jabui ima ruas wik sia na paupaton Dewan Koinonia Sekolah Minggu Sadarion Minggu tanggal 10 November 2024 di Patupa Distrik Ualu DKI Jakarta do pertukaran mimbar guru sekolah minggu. Guru sekolah minggu ni Huriata makobasi tu HKBP Jati Negara. Na palimahon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuama ditangyakta akaruas ni Huria na di bagasan Parsahiton songon naktar surat di tiktikta na paunopon buah-buah hobar tu program kerja ni Huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasahat bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wek nabi na papituhon majaha surat sian kantor pusat HKBP Piaraja Tarutung Piaraja Tarutung tanggal 6 November 2024 nomor 10 tolu onom garis miring L17 garis miring 10 sada garis miring 2024 hal surat parmahanion ni Eporus HKBP laho manomu pemilihan gubernur dohot wakil gubernur Bupati dohot wakil bupati, wali kota dohot wakil wali kota tahun 2024. Mandapoton nahin haolongan sude ruas ni HKBP, marhite amanami inanami paditaresot di inganan nabi. Asini roha dohot dame nasihat di batama nama ramoti hamu saluhutna. Pinuji ma di bata ama para sirohai naung madongani Presiden Joko Widodo dohot wakil Presiden Mafruk Amin manguluhon bangso dohot negarata di periode 2020 sia sahat 2024. Tahala sodo tong tu ibana ala nong tulus bangsota patupahon pemilihan umum na diari tanggal 14 Februari 2024 nasal pui
Nunga dio Jakob B aka wakil ni rakyat di tirket kabupaten kota provinsi nang pusat P. Nunga dio Jakob B panggonggomita di hari tanggal 20 Oktober 2020 Ima amata Presiden Jenderal Purnawirawan Haji Prabowo Subianto, dohot amata Wakil Presiden Gibran Rakabuming Raka. Hobar tutona ni debata tuhita huria, toktong ma tatangiakon Presiden dohot Wakil Presiden Republik Indonesia, raposude Kabinet dohot pangurupina, asa dilihot debata bisuk dohot gogo dinasida, laho manguluhon dohot mangaraduti salhut rakyat bangso dohot negarata hobartu Undang-Undang Dasar Republik Indonesia tahun 1945 dohot Pancasila ni negarata. Dohot ma tatangyakon aka uluan dohot ruas lembaga negara na asingi ima MPR, DPR, DPD, dohot Mahkamah Agung, asa dengan mardalan negarata di bagasan dohot demokrasi nang hak asasi manusia manangham. Sai dilehot debatama tusude partogita roha na marhabiaran mida Jahoba. Jala di paholang ma nasida sian rohadiri dohot pangahution baliksa di palumehon jala di patugu ma rohanasida manarihon sadok rakyat Indonesia so maribar anggiat boy tatuju sita-sita ni negarata gabe negara na maju di tahun 2045. Ima uju 100 tahun bangsota bangso na merdeka. Hobar tu kompesi ni HKBP tahun 1996 biddu 12 ditikina ikon pasahatot tado songon huria hata panurirangion tu panggonggomita. Di hari tanggal 27 November 2024 naroon, patupao ni negara tama tong sada ulaon nabalga, ima pemilihan gubernur dohot wakil gubernur, bupati dohot wakil bupati, wali kota dohot wakil wali kota tahun 2024 serentak di sadok Indonesia. Hobar tuhata ni debata disuruh dohita akan naporsea asa mamaritahon dohot makarikoton hadoharo dohot hasonangan ni huta parmiamat tabe patudos tu Jeremia 20 ayat 7 alani ima sairikot situ tudo pemilihan gubernur dohot wakil gubernur bupati dohot wakil bupati wali kota dohot wakil wali kota serentak tahun 2024 di bangsota laho mamilit dohot manotopon aka uluan daerai natung balgas itu tu pakorhonna tuhang uluan ni masyarakat di tirkat kabupaten kota nang provinsi pe. Songon eporus ni huria Kristen Batak Protestan, marhiteon hupasahat tamima tusude ruas ni HKBP piga-piga prinsip na mangihut. Sitiopota laho madohoti pemilihan umum kepala daerah serentak 2024 ima parjolo. Tatangi akoma pemilihan gubernur dohot wakil gubernur, bupati dohot wakil bupati,
Wali kota dohot wakil wali kota Serentakon, asa mardala di bagasan las niroha, hademakon, hatigoran, haret taon, rahasia bebas dohot, haluaon siap biar. Paduahon, tasigati jala tasulukiti ma, sa denggan-dengganna bogas ni parange dohot pangulaon, manang rekam jejak ni akka calon uluan daerai. Tapi lima calon nang taruji dengan sejarah pangulaon nang hadirionna. Ndada holan ala ni akka janji kampanyena. Patoluhon songon ianakon ni debata doho sesiani Kristus hita tapa holang ma dirita sian sisip manang politik hepeng, politik hadirion manang identitas, dohot sian politik mamula-mula hita sadiri nang bangsota Indonesia. Paupaton, sude mahita naung tang mamakke hak pilih tabe, jala itap ni na tarbahen, dohot mahita gabe sitidangi na independen, dohot netral di aka tempat pemungutan suara manang TPS, na jonok tu inganata asa dengga jala sitong proses pamilitoni. Palimahon, tatangyak koma dongata ruas ni HKBP, na dohot di bagasan kontestasi Pilkada Serentak 2024 asa tutu situtu na sida gabe sira dohot panodang sebuah dame sitidangi hati goran dohot parhobas ni masyarakat. Tabana luas hamuma au pasahat na manghuton diganup pemilihan gubernur, dohot wakil gubernur, bupati, dohot wakil bupati, wali kota, dohot wakil wali kota, adong do natar pilit, adong nasotar pilit, tahalason ala adong na olo parsidohot di pemilihan umumi. Natar pilit tajakko denggan, nasotar pilit tajakko matong, jala tahamulatehon parsidohoton nasida. Tatangya koma natarpilit asa dipatau tuhat nasida mangulahon ulaonna, jala nasotarpiliti asa dipatau tuhatta manguduti ngulu-ngulu nasida di bagasan pangaramotion ni tuhatta. Di papir to dinasida mangado pisa. Songonima pinasahat surat parmahanionon laho manamunomu pemilihan gubernur dohot wakil gubernur, bupati dohot wakil bupati, wali kota dohot wakil wali kota Serentak tanggal 27 November 2024 naroon. Sai toktongma diramoti debata bangso dohot negarata Indonesia bahen sangap di goarna. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Songonima tikting namasa di huriat tasadarion, akatikting na mangihut, boy matajaha na tarsurat di warta jemaat. Tuhat tama nama masuk-masuk. Tabegema korwi onom diuduti korwi sia.
Maredehita sekalian tapapungu pelean sada A sada B. Tuhan
sumuruk siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hamuna kadonga saha persyaon hata ni Tuhata turpuk jamita sipa husor-husoron ni rohata di mingguta sadarion minggu pa 24 ton dung Trinitatis. Imana tersurat di buku Sada Raja-Raja bidu 17 mamuka maisian ayat pitu sahatu ayat 16. Sada Raja-Raja 17 ayat pitu sahatu 16 tapai hutihu madibagasar rohat tabi. Dungi marhira satao lelenga marsi masungai ala soada robe udat ditanoi. Dungi Roma hatani Jahoba tuibana songonon borha maho lau tu sarpat namar donok kosidon maringat disi maho idama nunga hudok kosada paropuan nababalu disi marmuduho. Dungi borha maibana lautu sarpat jadi duksaha tibana tu harbangan ni hutai idama adong madisi sada paropuan namabalu namar sobat-soban. Dungi jauh-jauh masielia madok tunasida ua alap diau aekiotik di bagasat tabu-tabuon asaminu mau alai dunglau nasida naing mangalap jauh-jauh museibana madok tunasida songonon. Ua buat diau satopik sagu-sagu di bagasat tangamu. Alainin na paropuanima. Songo sitong na mangolu Jahoba de Batam. Dangadok sagu-sagu diau nang gosada. Daholan itak sapohul di bagasak kudon. Aku mimiak otik di bagasan guri-guri jalai dama namar sobat-sobat doau asalau au paulihon itahidiau doho dianaki asamangak kami nadua dungi matema alainin nasielia matunasida unak komabuyar laho maho bae masongon nanidokmu alai pauli diau jumolo siani sada sagu-sagu na mekmet jala buat turuar diau duppei asa pauli diho doho di anakmu ai songonodo hatani Jahoba debatani Israel ia itak na di bagasak kudon dangolo suda jalamiak na di bagasang guri-guri dang jadi marsik paima jupang ari haroro ni udan tongoson ni Jahoba tusisik ni tanon dungi lau maparopuani di bae masongon nanidok ni sielia gade mangan nasida nang ibana nak paropuani rodi isi ni jabuna ari-ari iaitak na di bagasak kudon dangulo suda jalamiak na di bagasang guri-guri dang olo marsik hobar tuhatani Jahoba nau pinabuana hian marhite sia sielia
ido sahana hamuna kadonga saha porsiaon selamat hari pahlawan madihita saluna sada hata mamuhai hatorangan itulpuk jamitat tasadarion ima hata tarhirim manang kecewa haci do halak na tarhirim olo sigurdongon olo dele-deleon olo bau-bauton haci do na tarhirim olo patah hati olo say muruk-muruk jala olo say naeng bunuh diri ima haci nina tarhirim hamu akadongan dijolo diturpuhon tarhirim debata mamereng bangsa Israel buasa tarhirim debata turpuk tao siap buku raja-raja dope lapatan na nabaru dopeon buasa tarhirim debata idope dijolo ni turpuhon dipilih debata Israel gade bangsona gade anak dipilih debata Israel gade bangsona gade anaknya dangalani burjuni Israel dangalani morana dangalani sangapna alai ala asido tolongi rohani debata di sampingi di jolo di turpuhon idope di jolona merpada debata doho bangsa Israel ia hubungan Israel doho debata doho Israel ikut terus masih holongan jala holongi rohana sidaipe ikut songok kolongi namardonga saripe debata matangoli Israel buruoroan HP di turpuk tahun Pitor di tudal ho bangsa Israel debata Jahuba nama kaulongi nasidai di tudal ho nasida debata Jahuba di sobba nasida debata gana-gana om mana parjolo sahari bangsa Israel manobba debata gana-ganan manudal ho debata Jahuba nama kaulongi nasidai hati hai raja Israel ima raja Ahab siahapon mabuat boru sian boru sileban par debata bel odo mabuan debata gana-ganan tu bangsa Israel isi tahe karinatai apalau maboru-boru na parjolo sahali mabuat debata bel tu bangsa Israel margoar si Isabel om magoari inatani raja Ahabi om masikak mabarbar madau bangsa Israel sia debata ujungnya ala tarhirim debata muruk debata tu bangsa Israel jala muruk ni debata disuruh debata panurirang Elia madapotor raja Ahab madok uhuman na naik palaluan ni debata tu nasida aha uhuman na naik palaluan ni debata tu bangsa Israel manang na 3 taonon naso tu parou da tu portibion anggoso debata namaddo ima uhuman na parjolo di baik debata tu bangsa Israel ala manoba debata gana-ganaan nasida tubuh suku-sukun buasa gabe udah dangro uhuma dipilih debata manguhub bangsa Israel lapatan na buasa gabe musim kemarau na masa uhuma dipilih debata tu bangsa Israel ala na salelengon say maus tidok kala Israelon ia debata bal nani sobba nasidai debat dewa kesuburan lapatan na debata sibain hagabe odo debata nani sobba nasidai
Alani naing dohonon ni debata tu bangsa Israel suburo dewa mui molo soroudan ternyata aladang roudan gabe masa halio potir dangadong na subur dangadong na tubu dangadong si panganon aladang robe udan siaban wagijak. Alani tugas na parjolo, tugas na pinasahan ni debata tu panuri rangedia. Ima pabuaho tu bangso Israel, dangadong na gumogo. Ia sohola debata jauh banasa sadai. Nama kaulong inasidai. Ido gumogo, sia dewan kesuburan, sia debata bel, nani sobana sidai. Hamuna kadongan, ala nunga marsik sudi. Dangadong besi panganon. Disuruh debata mapanuri rangelia tu sungai Kerit Goara di sima ibana di balajoi debata marhite sungai doho marhite pidong pidok si tapi do kadahamu do si tapi molo bahasa Indonesia rakit cirate molo toba si tapi pidong ahado ibaed debata marmudu-mudu si liau. Pidok sigak jadi akamangina binatang nabuas do pidok sigak. Manangaha pe yang langodo. Alai boy dipakai debata pidok sigakon mangantar makanan ni si Elia di pinggir sungai Kerit jalasia sungai ibana minum. Alai lambalau, alalam marsik madohot sungai Keriton. Iman waik turpuk taon. Disuruh debata masih Elia. Borhat tu dia nakin. Tu sarpat. Nunga husuru sahalak paropuan. Nama ban, na pogos-pogos, nama tua marmudu-muduho. Ido hatani debata tu si Elia. Jala borhat si Elia mangoloi parsuruan ni debata. Hola di sisa tibana di pintu gerbang hutai. Pitor jauh-jauh si Elia leanau minum. Hola nido penang lau inatai mabuat minum tori jauh muse lea dia usagu-sagu. Alus ni natai madok songo sitong na mangolu Jehovah debata. Dangadok sagu-sagu yau. Ia soholan itak saotik di hudon ninna. Alus ni si Elia unak komadiat. Tuhata madok ia itak na di hudoni dangolo habis. Miat na di guri-guri dangolo marsik. Lapatan na dangadong na sotar patu padebata. Sude boy patu paon itu hata. Boy dok tupasi panganon ala debata na madok. Tu paropuan nama baru namar soba-sobani. Odo na parjolo sahalia kamanginang nanaing dohonon ni turpuk tau tu hita. Dangarong na sotar patu padebata. Naso mungkin ni narohani jolma. Naso mungkin ni narohata. Mungkin dia dopan ni debata. Dangarong na sotar patu padebata. Sudeboy patu paon itu hata. Molo botul-botul. Uduk mangoloi hita tu ibana. Ido nama sana parjulu sahadi itu putalo. Alau duk si Elia. Oleh ibana mangoloi parsuruan ni debata. Lau ibana tu sarpat. Toho sitong. Paju pang ibana dohot sahalak paropuan nama tua. Namar sobat-sobat. Memang dangarok kias sagu-saguna. Alai ala debata nama dok. Tupa sude dibaet debata. Odo hatan itu hatana parjolo sahali. Marhite turpu jami taon. Tuhita na marpungu di bagas joron itu hataon. Dangarong nasotar patu padebata. Sudeboy patu paun itu hata. Ragu danga kasuku-suku di tonga-tonga ni keluargata. Ragu danga kanaso mungkin di tonga-tonga ni keluargata. Ai boy do pe malu parsahito ni keluarga kon. Ai boy do pe naik pangkat jabatan ni amat tajabunani. Ai boy do pe muli boruku naung 55 tahun tuhata madok dangarong nasotar patu padebata. Sude boy patu paon itu hata. Molo duk kita mangoloi bana. Molo duk kita mangoloi parsuruan itu hatai. Boy mungkin naso mungkin didok rohatai patu paon
bainon itu hata. Anggo siar rohani paropuan nama tuai dang mungki boy bainon namanga si Elia. Molo siar rohani si Elia dang mungkin ibana sahat tu sarpat. Alayala de batana madok sude tupa sude toho sude masa na so mungkin didok rohani jolma mungkin dia dopan di debata. Na paduahon dak kiamar gabus tu hatai. Disuruh debata si Elia, didok debata lau mahotu sarpat. Adongan non paropuan nama tua marmudu-mudu sitong tohonan idok ni debata. Dak kiamar gabus tu hatai. Nang dingoluta. Hatan itu hata nama dok tu hita. Say na dongan aku dohora sila samat. Sitong tohodonganan itu hanido hita. Molo botul-botul hita. Uduk mangoloi hatan itu hani. Ikon na uduk go hita manginang. Ikon na radero hita mangoloi. Parsuruan na pinasahat ni debata. Ay nakpisay mula hulak tadok. Ay dangarong nasotar patu pa debata. Nabuido patu pao ni Tuhan naso mungkin ni narohatta. Nakpisay mula hulak tahapal hatai madohi. Angko memang dang uduk kita tuado pa ni debata. Laos so di patu pa di Tuhan. Alania sa di patu-patu hatta kana so mungkin di dok rohatta. Ikon na butul-butul lohita. Uduk manguloi parsuron. Napaduahon, marhite tur napatoluhon, marhite turpuhon. Diajak kita asa hola marpos ni rohatu de bata mahita. Unak tabay na di portibion gabi pos ni rohata. Unak tabay na di portibion gabi pangalualuata. Unak songo bangso Israeli hita. Gabi di soba na sida de bata gana-gana. Dang apala pos rohana sida tu de bata Jahuba na makaulong ina sida. Alani muruk de bata, muruk ide bata, dilaluho de bata, rimas na tu bangso Israel. Dibayad de bata uhumat tu nasida. Nakpe anak na pinili ni debata nasida. Uhumani madadan ni debata. Lau mangajari papita ho kaporsiaw ni bangso Israel. Alani unang masongo bangso Israeli hita. Marpos ni roha. Tuak ka dewa-dewa. Tuak ka nadong di portibion. Alay marpos ni roha holat tu debata mahita. Debata matabayin na gabi pangalualuata. Debata matabayin na gabi pos ni rohata. Manangahape na masa di ngoluta. Manangahape parsahiton na tadopi. Tuhani matabayin na gabi pos ni rohata. Hola tu Tuhani mahita mga dualuhon. Sudah akan masa di ngoluta. Unang meoleol hita. Ya hudok di jamita pakamanginang. Unak terpengaruh hita. Ya do maka tidak ko ka porsiaw sada huria au porsia di debata Jahuba. Igoi sada ina dongan naina. Ayaw kubigida tu na jaguan ni sanina. Roina taon bejido hurak tiwi pa buah ina muse. Hata hapor siap pidak sidung go pedok hape ngator terpengaruh iba. Halak na botul-botul porsia tu Tuhani dan iliak kesempatan nanggo sa porsen maka porsinasi. Halak na botul-botul porsia tu Tuhani uduk radei bana mangului. Songo dia pangatur honi Tuhani di ngulun. Alani Tuhani maka bae pos ni rohata. Tuhani mata bae nagadi pangadua-duata. Unang mana di portibio tabai pangadua-duata. Name oleol songonarung godongan na di portibio. Boido sonari pos rohata tudongata. Sogot taduan daktalia pangiduan na. Boido gadi musuna ubal gadi hita. Alai Tuhani mata bae nagadi pos ni rohata. Tuhani mata bae nagadi pangadua-duata. Dangolo Tuhani pabuah-buah rahasiata. Ayang godongan jol maru tabai pos ni rohata. Ulu di pabuah-buah rahasiata. Engai boto ama padita songo-songo torina do ate. Jela cara madok ngape. Kola tuhodo hudoho ni namuse. Ape lau tu pasar Cibuburo. Kola tuhodo hudoho buti. Ujunga sude maboto. Anggo tu hatai dakya ulu tu hatai. Pabuah-buah nak rahasiata. Alani hola tutuha mahita. Mangadua-duho pabuahon. Akadia masalah tantangan natadopi di ngoluta. Hola Tuhani matabain nagade pos ni rohata. Molo Tuhani tabae pos ni rohata. Donganan, haholongan, iring-iringon. Tugu-tuguan itu Tuhani doa kapardalanan ni ngoluta. Molo hola Tuhani tabae pangadua-duata. Leanon ni Tuhani akan arikoti di ngoluta tu akatik tinanangro. Alani tabae ma Tuhani nagade pos ni rohata.
Unang matatiru bangsa Israel na parjuli na manobak kade bata gana-ganaan akasi sobaw na di portibio. Alai Tuhani mata soba, Tuhani mata puji di ngoluta. Asa ditabay Tuhani akapasu-pasu. Akasilas ni roha, di ngoluta di keluargata. Nang di tonga-tonganya kaya nakota tua katikina ng roh. Amen martan yang mahita. Ali Tuhade bata amanami na marhabang sa di Banwagijang. Mauliate puji-pujian di sobah rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami. Marhite hatam na pinasaha mutu bangsa Israel. Jalaido tuhaku rajumihami nakatap tuhami. Lumobi di huriam di minggu nami sadarion. Asiro hak Tuhan. Suatu katami tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marparbui hatami. Asa hatami Tuhan nagabe gogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguruti ngulungul nami tu akatikinan ng roh. Nak tu akatikinan ng roh pe tu hatok tong gope si hol rohanami. Tok tong matuhasay pakulingi ngulu nami. Asa hatami nagadihad nga batabat di ngulu nami. Asa nang manibil hamis siya dalam munasintongi. Ale tu hade bata manami na marhabang sa di Banwagijang. Di minggu nami sadariot tu hakuwa kami tu adopamu. Akka pardalanan ni ngolunami dohok keluarga nami. Asiro hat Tuhan iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak, padawa batabat, padawa parsahitos siya tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong las roha nami mamujiho. Nangakayanako nakapahopu Tuhan naok pinalumehomu. Di tonga-tonga ni keluarga nami. Manang di diabi na sida maringanan na daw manang najonok siya kami ramoti saluhuk na nasida. Molo di baga sa parsikola na kaya na kon nami Tuhan. Ramoti na sida lawor hado law mulak sa parsikolan na. Bukaro hado pikiran na sida. Asa takas dia tu sinasida. Aka parsajaran na pinasahan ni guruna. Asa dong musay laban na sida. Na mga luluy parbinotoani. Molo na mga luli karejo kaya na kon nami Tuhan asiroham. Di tahun 2024 saya patongo matuhan kapar karejoan na hobar tu nasida bi. Asanggia doho marolopolo marlas ni rohan ang nasida mamujiho. Molo na undapok karejo pe Tuhan tabay silas ni rohai. Asanggia marhite siya ni Tuhan lam di tada nasida asido tolong. Atong dongani mahami Tuhan miya maringanan di tonga-tonganya kabagas nami. Baik nak kabagas nami Tuhan bagas silas ni roh hadi hami. Lumobi mamujiho. Juluani hami Tuhan dia kajalan na naksidal nami. Juluani hami dia kaulaun na naksiulaun nami. Juluani hami dia kapikiran na naksipikiran nami. Unang loas hami Tuhan mangalaka somar donga dohoto. Dongani hami Tuhan asa tiur ngolu-ngolu nami. Pasu-pasu akan hula hami di balia dohot di hutan. Asanggia marhitia kaulaun nami saha pasu-pasu mitu tonga-tonga ni keluarga na. Suak songonima Tuhan nang di minggu nami sadarion. Hutangi hokami marhite tikting warta di tonga-tonga ni huriam. Gudang na naik si hamuliate honon nami. Alai laos gudang na naik si pangidon nami tu adopamu. Lasroha nami Tuhan di bagasa tikion. Di nani basa-basa homu. Saya dana bawa di keluarganya manami Dr. Erik Sihite, inanami inang Boru Sihite. Boru Siboya. Asiro hat Tuhan, pargogoi amanami dohotinanami manogu-nogu anak koni hobar tulomoni roham. Tabay gajang umur hahipa so diba na tu akatik kinaneng ro. Iring-iring togu-togu pardalanan ninggoluna muse. Asa gade ruas ngaburju ibana. Sitiruo di tonga-tonga nami jol matu akatik kinaneng ro. Pargogoy nang natorasna, asa margogo natoras. Manogu-nogu dak danahi hobar tulomoni roha. Suak songoni matu hadi minggu nami sadarion. Macai godang akka kegiatan. Na naik siulaon ni huriam, si hobasan ni huriam. Terlebih di bagasan nasa mingguon. Sermon lansia, partanyangan wek, BPH, madulo na marsahit,
sermon SPH, sermo parhalado, latihan-latihan kor, partang yang remaja na poso, rapo panitia natalama, natal amaina doho natal parhalado, suak songoni Tuhan akka latihan-latihan natal, na naik patupaw ni huriam terlebih di bagasan na sa minggon. Mangido kami Tuhan, jongjongi sude udaw ni, padawa kaudaw ni sibolis molotong adong nanang manggugaya kaudaw nan, asang ya sonak so haribo-ribo kami Tuhan, marlas ni roha mamujiho, doho mangulak kaudaw nami. Suak songoni Tuhan di minggu nami sadarion, huwag kami tuadopamu akadongan nami, namar ningot ulang tahun nasida. Ulang tahun hatutu, doho ulang tahun pardonga saripion. Takasu boto kami Tuhan tuk pasu-pasu bo umur nagajangi. Alani mga lopitanga kani makamulateho nakapasu-pasu mi. Jala mangido to akatik kinanangro. Tabay makagajang umur di hami saluna. Tabay hahipason. Tabay akasilas ni roha. Asa toktong las roha nami Tuhan mamuji pasangak warna badi. Suak songoni ma Tuhan. Di minggu nami sadarion, macai toro ruas ni huriam na di baga sapar sahiton. Terlebih ma Tuhan diamanami amang iye gultom. Wek dua, natongon wengok nami di rumah sakit CM. Amanami sirait wek dua rumah sakit Jati Sempurna. Diamanami amang situa RF Dubis wek dua. Natongon wengok nami di rumah sakit Adiaksa. Di Nebraska Gultom W2 nauk namen wang di rumah sakit Restukasi. Diamanami amak situa Huta Barat sian wek tolu na tongon wek pemulihan di tonga-tonga ni bagasna. Suak songon idi nangina kasibua boru manihuru wek pitu na tongon wek pemulihan dope di tonga-tonga ni bagasna. Nang diamanami amak kutagalung wek 10 sada. Natongon wengok name di rumah sakit Polri. Asirohat Tuhan di sudea kadongan nami namar sahiti. Masih holope hami Tuhan leano muhamalumon. Leano mugajang niumur. Asanggia tuakatik kinanangro. Boy hami muse. Rak marpungu. Marlas niro hamamu di pasang pokok. Alani Tuhan mangido hami surdu kotangamuna badiyai. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tangami tu hasaha jala taripar hamalumon nasyakko itu akadongan nami. Asanggia tumibu bolok tanggal parsahitoni sapa matang nasida. Tumibu hami marolo polok mamuji pasangapoko. Suak songoni matuhad di hari sadario tanggal 10 November. Marningot kami hari pahlawan di tonga-tonga ni bangsa nami. Marningot akka perjuangan ni. Akka amanami nanami pahlawan naung jumuro. Asiro hat Tuhan. Suatu turohanami be. Akka nahatcik natinaon nasida. Lau memperjuangkan kemerdekaan negara nami. Asanggia doho kami Tuhan. Doho berjuang. Mapartahatok kemerdekaan nami tu akatik kinanangro. Satokin na Tuhan na yang mula be mahami. Asiro hat Tuhan dongani ramoti hami di perdalanan. Pada wakabataba pada parmaran. Palas rohanami anno Tuhan. Boy pajupang doho takkan awawalongi hami di bagas nami. Nang di tonga-tonga di bagas nami. Dongani ramoti pasu-pasu hami. Tuktuhi roha doho pikiran nami. Asa saya masih hol kami. Romar pumu marsaur di Joromon. Jalo matuhan elehelek pangiduan namion. Mar hite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Di namarede hita bukuede 710 laos tapapungu mapeliata. Sino
de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silele na denga doho na sauli basa na mauliutus. Hupasahatami masyana nile homitu hami pelean nami tuho. Sai jalo may gabe wap na hutjus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami peleanon pati bulhok karajaom. Dito nga tonga ni Huriamdo di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang sileleom mituhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajaomu, say sau malomoni roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadari okanguluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de bata mabohina tuho. Jala di pasaor homadamena tutod di munabi. Amen. Shalom.